والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. باب كرمه وكثرة احتماله وقدمه للغير. Karamhu sifat pemurahnya, wa kathratu ihtimalihi banyaknya menanggung beban orang lain, wa qadmuhu lil ghair sifat mencegah diri daripada emosi, daripada marah. So, 3 perkara yang akan dicatatkan oleh penulis berkenaan dengan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sifat pemurah, sifat sabar menghadapi dugaan daripada orang lain atau menanggung beban orang lain, dan juga sifat menahan marah. Ketika 3 sifat ini adalah sifat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena ianya melatih diri dan jiwa untuk bersih daripada sifat-sifat yang aib pada hati dan jiwa, yaitu bersih daripada sifat kedekut, bersih daripada tidak sabar, bersih daripada suka marah. Kita mendengar apa yang disampaikan oleh penulis berkenaan dengan 3 sifat tersebut. Yang pertama adalah Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama imra'atan qattu wala daraba khadiman qattu wala daraba biyadihi syai'an qattu illa an yujahida fi sabilillah wala mila minhu fantaqama min sahibi illa an tuntahaka ma'arimuhu fayantaqim. Hadis pertama daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah memukul seorang wanita walau sekalipun. Tidak pernah juga memukul pembantu sama sekali, dan tidak pernah menggunakan tangannya untuk memukul sesiapapun kecuali bila mana dalam keadaan jihad. Dan tidaklah pernah baginda Rasulullah disakiti lalu kemudian membalas dendam kepada yang menyakiti, kecuali bila mana kepada sesiapa yang melanggar hukum hakam Allah baru dihukum atau dibalas oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang pertama di sini sifat al-karam. Karam itu mempunyai 2 makna. Makna yang pertama adalah pemurah, dan makna yang kedua adalah seorang yang mulia, karim. Siti Aisyah menyentuh tentang salah seorang atau sifat Nabi Al-Karim yang mulia adalah tidak pernah memukul. Orang yang mulia tidak pernah memukul kepada orang lain, apatah lagi kepada istrinya sendiri. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Siti Aisyah, tak pernah pukul seorang pun daripada istri baginda. Bila mana Siti Aisyah mengatakan demikian, kalau di rumah tangga Nabi Muhammad itu tak ada permasalahan, maka tak perlu ada hadis seumpama ini yang memberitahukan kalau Nabi tak pernah
pukul karena tak ada masalah pun. Tapi masalah ada, problem ada, tapi cara Nabi menghadapi masalah dalam rumah tangga tidak pernah Nabi mengangkat tangan. Bahkan merupakan perkara yang aib bagi seseorang, khususnya suami, bila mana mengangkat tangan memukul kepada istrinya. Datang dua orang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Datang seorang wanita kepada Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, saya dipinang oleh dua orang yang merisik. Ada dua orang yang merisik saya, fulan dan fulan. Yang mana satu patut saya pilih? Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, adapun si fulan itu kedekut. Yang si fulan satu lagi adalah tak pernah letak tangan daripada bahunya, yakni simbolik suka pukul. Nabi menunjukkan aib kedua orang ini. Dan kita tahu bahwasanya menunjukkan aib orang lain adalah perkara yang dilarang. Tetapi dalam kondisi-kondisi seperti seorang yang ingin meminang atau merisik ataupun dikahwini, tak kira laki ataupun perempuan, kalau orang itu ada aib pada dirinya yang itu adalah sifat sebati kepada orang itu, bila mana kita ditanya tentang perangai si fulan, kita memberitahukan perkara itu yang ada kepada si fulan walaupun itu aib, tidak dikatakan kita mengumpat disebabkan oleh kerana perkara itu adalah membawa kebaikan kepada orang yang dikhawatiri keburukan orang lain itu kena kepada orang lain. Yakni kalau dibiarkan perempuan itu berkahwin dengan si fulan yang kedekut, maka dia hidup susah karena kedekutnya suami. Kalau dibiarkan perempuan itu berkahwin dengan yang satu lagi yang suka pukul, maka kalau ada masalah dalam rumah tangga, si suami itu akan kerap mengangkat tangannya untuk memukul. Yang jadi korban perempuan itu. Maka diberitahukan aib si fulan itu kepada perempuan itu oleh Rasulullah, bukan maksud Nabi nak membuka aib, tetapi menolak perkara mudarat yang boleh terkena kepada perempuan tersebut. Dan di antara illah, di antara aib yang ditunjukkan oleh Nabi, dan itu perkara tak boleh ada, ataupun kalau ada kepada seseorang berusaha untuk menyalahkan daripada itu ada berterusan, adalah suami yang suka pukul kepada istri. Mungkin seseorang akan bertanya, bukankah memukul itu ada dalam Quran Al-Karim? Dalam Al-Quran ada dikatakan, nusyuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Kalau kamu khawatir kepada istri kamu itu bersikap nusyuz, fa'iduhunna, nasihati. Tak mempan dengan nasihat, fahjuruhunna fil madaji, mengasingkan daripada bersama dengan istrinya fil madaji, tapi mengasingkan diri bukan tidak bilik. Nah, di dalam bilik yang sama, hanya tidak didekat, tidak dihampiri. Tidak mempan yang demikian, wadribuhunna, pukullah. Nah, dalam Al-Quran memang ada dibenarkan memukul, tapi pukulan yang dibenarkan di dalam Al-Quran itu ditafsirkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jenis pukulan yang dibatasi dengan batasan-batasan yang tidak boleh dilanggar oleh sesiapapun daripada kalangan kaum muslimin ataupun suami bila mana memukul kepada istrinya. Nabi menafsirkan dilarang memukul. Nabi menafsirkan dilarang memukul pukulan yang sampai melukai, apatah lagi sampai menghantamkan kepalanya ke dinding, waliyadzubillah. Pukulan itu yang dimaksudkan adalah bukan pukulan lepas geram, tapi pukulan adalah nak menunjukkan memang dah marah betul si suami itu, sehingga ditunjukkan marahnya itu untuk mendidik kepada istrinya dalam bentuk memukul. Tapi pukulannya adalah bukan pukulan yang menyakitkan, bukan pukulan yang melukai, menghindari daripada pukulan wajah. Sayyidina Abdullah bin Abbas yang mana menafsirkan tentang masalah ini,
dan ingin menunjukkan bagaimana cara mendidik kepada istrinya untuk memukul, dia ambil siwak, tangannya dipukul dengan menggunakan siwak. Apa sakitnya? Tak ada sakit apapun juga. Nak tunjuk, nak ekspresi. Kalau sudah nasihat tak nak dengar, itu pun juga kita kena mesti melihat kepada masalah yang istri tak nak dengar itu apa. Jangan kita dalam hal-hal yang biasa terbawa dengan emosi. Dalam hal-hal yang prinsip, istri tak pakai tudung, kita keep silent. Istri dia keluar dengan lelaki lain, kita pun tak apa. Kita percaya dia tak akan buat apa. Ini patut kita marah. Ini yang patut kita itu tegas, sebab ini berhadapan dengan perkara yang mungkar. Tapi nak marah masalah makanan kurang garam, kopi kurang gula, kita pun sudah nak naik. Tak pandai menempatkan diri di mana tempat kita mesti marah. Dan bila mana ingin marah, terlebih dahulu melihat apa sebab marah, baru kita dapat mengekspresikan marah sesuai dengan apa yang telah digariskan. Fadribuhum. Walaupun dibenarkan di dalam syarak untuk memukul, tapi ada batasan-batasan melihat sebabnya apa sebab memukulnya. Itu akan diambil kira oleh syarak. Sampai kita melihat kepada istri itu dikatakan nusyuz. Kenapa? Kalau kamu takut istrimu nusyuz. Apa itu nusyuz? Yang melanggar kepada perkara-perkara yang bercanggah dengan syarak. Yang bukan kerana sebab-sebab yang kecil akan dianggap istri itu nusyuz. Dan dia ada batasan-batasan tertentu bila dikatakan istri itu nusyuz. Dan walaupun demikian, baginda Rasulullah SAW menunjukkan kepada perempuan itu si fulan suka pukul. Artinya jangan kamu pilih dua-dua itu, karena si fulan itu adalah suka pukul, yang satu lagi pun kedekut. Ditunjukkan oleh Nabi SAW, kalau nak pilih juga terpulang kepada perempuan tersebut, resikonya adalah ditanggung sendiri. Intinya Nabi adalah menunjukkan perkara itu sepatutnya tak boleh ada kepada lelaki, yaitu suka kedekut. Yang kedua adalah suka memukul. Maka kata Siti Aisyah radhiyallahu anha wa radhaha, Nabi berkata, Nabi tak pernah memukul walaupun ada masalah. Walaupun ada masalah. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala banyak mengungkapkan tentang kisah permasalahan rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang banyak berlaku dalam kehidupan rumah tangga, perselisihan, cekcok, terkadang pun sampai kepada peringkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pendekatannya itu ataupun permasalahannya ketika ini diselesaikan oleh Rasulullah, menghadapi masalah istrinya tak boleh terima, tanpa mengurangkan istri itu penghormatannya kepada Rasulullah. Kita jangan salah faham. Sebahagian orang yang golongan-golongan tertentu ini yang ingin mencari-cari kesalahan istri-istri Rasulullah SAW dengan tuhmahan tak hormat. Macam mana boleh begitu kepada Rasulullah? Macam mana tak dengar cakap Rasulullah? Mengambil daripada sudut seakan-akan tak hormat kepada Rasulullah. Tidak lihat daripada mereka istri-istri Nabi yang ada masalah dengan Rasulullah, bukan tidak respect dengan Nabi, tapi perkara-perkara yang berlaku dalam rumah tangga itu boleh berlaku kepada para anbiya, kepada para auliya, berlaku kepada sesiapa sahaja. Sehebat, sewali, sesoleh, sebaik siapapun manusia adalah mesti juga menghadapi permasalahan dalam kehidupan rumah tangga. Saya kerap mengulangi, permasalahan rumah tangga Nabi itu terjadi kepada Rasulullah bukan untuk menunjukkan kekurangan ahli keluarga Rasulullah, tetapi untuk menjadi teladan kepada rumah tangga sepanjang zaman, untuk meniru cara Rasulullah menyelesaikan permasalahan dalam kehidupan rumah tangga. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Ya ayuhan Nabi, lima tuharrimu ma ahallallahu tabtaghi maradata azwaji. Wahai seorang Nabi, kenapa kamu mengharamkan perkara yang dihalalkan oleh Allah hanya kamu untuk mencari kepuasan keridhaan istri-istri kamu? Ini nasihat daripada Allah kepada Rasulullah, sebab Nabi mengharamkan untuk memakan makanan yang halal. Dalam riwayat itu adalah madu,
karena ingin mencari kepuasan istri Nabi. Yani Nabi dari satu tempat rumah istrinya makan makanan, dihidangkan madu, kembali ke rumah Siti Aisyah dan Siti Hafsah. Siti Aisyah mengatakan ada bau tak sedap kepada kamu. Makan apa kamu sebentar tadi? Maka Nabi mengatakan aku hanya makan madu saja. Maka nampak bau tak sedap. Maka padahal tidak. Ini timbul kecemburuan antara Siti Aisyah dan Siti Hafsah dengan istri-istri yang lain. Walhasil dinasihati oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah, itu bahagian daripada permasalahan yang ada dalam rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diajar oleh Allah cara menyelesaikan permasalahan itu. Bahkan ada permasalahan yang tak boleh diselesaikan antara Nabi dengan Siti Aisyah. Dan ingat bahwasanya kebanyakan permasalahan rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bersama dengan istri-istrinya, termasuk Siti Aisyah sendiri yang meriwayatkan permasalahan rumah tangga Rasulullah bersama dengan Siti Aisyah, dan ditunjukkan macam mana Nabi cara menyelesaikan masalah. Satu hari ada masalah dengan Siti Aisyah, lalu kemudian kata Rasulullah SAW, ketika ingin menyelesaikan secara antara suami dengan istri, cara menyelesaikan permasalahan rumah tangga itu jangan libatkan pihak ketiga dulu. Settlekan antara suami dengan istri. Bila mana tak boleh settle, baru kita ambil pihak ketiga. Tapi selagi boleh diselesaikan secara senyap-senyap pasangan suami dengan istri, lebih baik. Ketika usaha itu tak berhasil untuk diselesaikan antara Rasulullah dengan Siti Aisyah, Nabi melibatkan pihak ketiga. Kata baginda Rasulullah, siapa yang kamu pilih untuk menyelesaikan kita punya masalah ini? Kata Siti Aisyah, mari saja. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ayahku. Kata Nabi, okey. Siapa orang yang bersedia kepada Rasulullah lebih daripada Sayyidina Abu Bakar? Siapa orang yang lebih membela Rasulullah lebih daripada Sayyidina Abu Bakar? Kata baginda Rasulullah, kalau saya ingin menjadikan orang yang rapat kepada saya, selain daripada saya dah rapat kepada Allah, saya akan jadikan Abu Bakar orang yang paling rapat dengan saya. Orang yang dipercaya oleh Nabi SAW, yang tidak pernah aku mengajak orang lain kepada Islam kecuali masih ada nak fikir, masih ada ragu-ragu, masih tunggu dulu, kecuali Sayyidina Abu Bakar dia terus masuk kepada agama Islam, tak ada problem. Sebab kenal daripada kecil bersama dengan Rasulullah SAW. Nabi bersabda, setiap tingkap itu di Masjid Nabawi, setiap tingkap yang ada pintu untuk masuk ke masjid, semuanya tutup kecuali tingkapnya Abu Bakar, dia akan terbuka, yang menghala ke Masjid Nabawi. Keistimewaan yang tak diberikan oleh Rasulullah kepada sahabat yang lain diberikan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa anhu. Maka kata Rasulullah, okey, panggil Sayyidina Abu Bakar. Kalau Sayyidina Abu Bakar dipanggil, ketika dapat tahu Nabi ada masalah dengan dengan Siti Aisyah, dah mula kerang, belum tahu masalahnya pun sudah mulai dah gerak pasal. Mana boleh bikin pasal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah berkata kepada Siti Aisyah, siapa yang nak cakap dulu tentang masalah kita ni? Kamu dulu cakap atau saya dulu cakap? Yang nak explain, karena seorang hakim nak menyelesaikan masalah tak boleh dengar daripada satu pihak, kerana mesti daripada kedua-dua belah pihak. Kata Siti Aisyah mengatakan, okey, kamu dulu cakap, aku cakap yang betul. Masa Siti Aisyah berkata demikian, maka Sayyidina Abu Bakar angkat tangannya dan ingin memukul kepada Siti Aisyah. Siti Aisyah pun sembunyi di belakang Rasulullah SAW. Tadi masalah dengan Rasulullah yang terlindung pun di belakang Rasulullah. Kata Sayyidina Abu Bakar, kamu suruh dia bercakap betul. Bila dia bercakap tak betul sehingga kamu suruh dia bercakap betul? Kalau tapi dah angkat tangan, nampak tangan angkat, maka dia pun terus sembunyi di belakang Rasulullah. Sudah sembunyi di belakang Rasulullah, maka Sayyidina Abu Bakar tak boleh buat apa. Orang disembunyi di belakang Rasulullah ini orang yang amat dimuliakan dan diagungkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kata Rasulullah, saya panggil kamu bukan untuk buat macam ni, nak selesaikan masalah saya dengan istri saya. Demikian Rasulullah SAW. Sikap tolak ansur yang cukup tinggi, walaupun beliau Nabi.
walaupun beliau Rasul, walaupun beliau menyelesaikan permasalahan segala permasalahan umat, tapi ketika ada masalah dengan istrinya tidak dapat diselesaikan satu dengan yang lain, maka merupakan orang yang bijaksana, orang yang boleh menyelesaikan permasalahan, mahu untuk panggil pihak ketiga menyelesaikan. Wahakala, tapi tidak pernah terangkat tangan Rasulullah SAW untuk memukul kepada istrinya, seorang pun tak pernah ada yang dipukul oleh Nabi Muhammad SAW. Wahakala, Rasulullah tidak pernah memukul kepada seorang pun juga daripada istrinya, walaupun kehidupan rumah tangga Rasulullah adalah menghadapi berbagai macam permasalahan. Sebagaimana saya katakan, permasalahan rumah tangga Rasulullah adalah contoh kepada setiap permasalahan rumah tangga orang-orang beriman untuk menyelesaikan meniru cara Rasulullah SAW. Wala daraba khadiman qattu, wala daraba khadiman qattu. Nabi tak pernah memukul pembantunya seorang pun juga. Di antara mereka yang membantu kepada Rasulullah adalah Anas bin Malik, pembantu setia Rasulullah yang daripada usianya 10 tahun sudah berkhidmat di rumah Rasulullah SAW, tidak pernah dipukul oleh Rasulullah walaupun banyak pelanggaran yang dilakukan oleh Sayyidina Anas bin Malik, maklum budak kecil. Kata Anas bin Malik mengatakan, "Khadantu Rasulullah, saya berkhidmat kepada Rasulullah 10 sinin. Selama 10 tahun saya tidak pernah dimarah oleh Rasulullah. Ya, kalau dimarah saja tak pernah, apatah lagi dipukul. Tidak pernah dia tegur saya ke atas perbuatan yang patut saya buat, tapi saya tak buat, ditegur, kenapa kamu tak buat? Tak pernah Nabi cakap macam itu. Kepada perbuatan yang patut, yang sepatutnya saya tak buat, tapi saya buat, Nabi pun tidak pernah menegur, kenapa kamu buat? Tidak pernah dimarah ataupun ditegur, apatah lagi dipukul. 10 tahun bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan pembantu Rasulullah menjadi orang yang alim, diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas bin Malik, berapa banyak hadis yang diriwayatkan daripada Rasulullah karena beliau berkhidmat kepada Rasulullah, membantu Rasulullah menjadi ulama, sebab mendapatkan bahagian bersama dengan Rasulullah mengajarkan ilmu. Demikian sifat seseorang pun juga yang ada membantu di rumahnya diberikan bahagian dan haknya itu. Kalau dia orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk ditegur tentang pakaiannya, waktu sholat kena diingatkan, tanggung jawab kepada ahli keluarganya perlu ditunaikan juga. Jadi pembantu di rumah bukan hanya membantu, tetapi mendapat manfaat kebaikan akan hal akhirat, karena dia adalah mempunyai hak kepada tuan rumah untuk diajarkan apa menjadi hak kepada Allah Subhanahu Wa Taala ke atas dirinya, dan juga hak orang lain ke atas dirinya. Sayyidina Anas bin Malik satu hari menceritakan, satu hari saya disuruh oleh Rasulullah akan satu hajat, satu keperluan. Lalu saya keluar untuk menunaikan hajat Rasulullah. Saya nampak pada budak-budak kecil yang sedang bermain. Maka saya nampak, saya pun bermain juga, lupa dengan suruhan Nabi. Sebab Anas bin Malik masih usia kanak-kanak, main juga dengan sahabat, dengan budak-budak di Mekah, di Madinah pada waktu itu. Sehingga Rasulullah yang tunggu kat rumah mana Anas bin Malik tak balik-balik, tak datang-datang. Sampai Rasulullah pun keluar nampak budak-budak main di situ, ada Anas bin Malik juga main di situ. Maka dihampiri oleh Nabi SAW. Dihampiri lalu didekatkan tangan Nabi kepada muka Anas bin Malik macam ni. Maka kata Anas bin Malik, aku tahu kalau itu tangan Rasulullah disebabkan oleh kerana lembut dan juga wanginya tangan tersebut. Kata Anas bin Malik, saya tidak pernah menyentuh kain walaupun sehalus sutra yang lebih halus daripada telapak tangan Nabi Muhammad SAW. Daripada halus dan lembutnya tangan itu, aku tahu kalau itu tangan Rasulullah, dan juga daripada wanginya tangan tersebut. Maka saya rapatkan punggung saya dengan perut Rasulullah untuk mendapatkan keberkatan rapat dengan Nabi Muhammad SAW. Lalu baginda Rasulullah, mazada illa anta bassam, senyum saja kepada Anas bin Malik. Disuruh tak datang, dah dijumpai disenyumi saja oleh Nabi SAW.
Hakala akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala daraba khadiman qattu, tak pernah memukul kepada seorang pembantu sesiapapun juga. Pembantu Rasulullah di antaranya adalah Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah pembantu dan pada akhirnya menjadi anak angkat kepada Rasulullah. Awalnya adalah hamba sahaya yang dimiliki oleh istri Rasulullah Siti Khadijah, lalu diserahkan kepada Rasulullah dan dibebaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah Zaid bin Harithah ini menjadi anak angkat kepada Rasulullah sehingga dipanggil Zaid bin Muhammad pada satu masa dahulu, sehingga datang larangan Allah Subhanahu wa taala untuk melarang seseorang dinasabkan kepada bukan ayah sebenar. Ayah sebenar Zaid Harithah satu hari datang dan menuntut anaknya dengan seberapa Nabi menaikkan harga untuk anaknya dikembalikan kepada ayah yang sebenar akan diberikan oleh ayahnya yang sebenar. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Harithah, kamu tak perlu berikan kepada saya apapun juga, tapi biarkan anak kamu yang memilih sendiri. Kalau dia memilih bersama dengan kamu, aku serahkan dia kepada kamu. Kalau dia memilih bersama dengan aku, maka dia akan menjadi anak kepada aku, mewarisi harta yang aku tinggalkan dan akan dinasabkan juga kepada aku ini sebelum laranganlah, dan akan dibebaskan. Maka akhirnya Zaid bin Harithah pada waktu itu memilih untuk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. yakni bersama dengan Rasulullah lebih merasai menjiwai keayahan Rasulullah SAW kepada Sayyidina Zaid berbandingkan kepada ayahnya sendiri. Demikian bagaimana Nabi menunjukkan kepada Zaid bin Harithah walaupun bukan anak kandungnya, tapi jiwa seorang ayah itu ada kepada Rasulullah yang ditunjukkan kepada anak angkatnya, yaitu Sayyidina Zaid bin Harithah, yang pada akhirnya dibiarkan oleh ayahnya untuk memilih bersama dengan Rasulullah. Jadilah Zaid bin Harithah sahabat yang agung dan mulia yang setia bersama dengan Rasulullah SAW. Tak pernah dipukul oleh Rasulullah. Wala daraba biyadihi syai'an qattu, tak pernah memukul kepada sesiapapun juga illa mujahid fi sabilillah, kecuali bila mana dalam keadaan jihad. Dalam jihad pun juga daripada 27 peperangan yang dihadiri oleh Rasulullah SAW, Nabi membunuh hanya beberapa orang sahaja, boleh dikira dengan jari beberapa orang sahaja dibunuh oleh Rasulullah. Itu pun seorang bernama Ibnu Gam'ah, saya tidak salah, daripada orang Quraisy yang ketika dalam peperangan Uhud berazam untuk mencari Rasulullah dan mengatakan, hari ini kalau bukan saya, dia yang mati. Walhasil tujuannya nak cari Nabi untuk bunuh kepada baginda Rasulullah. Pun pernah dikatakan kata-kata ini sebelum berlaku peperangan di zaman sebelumnya, ketika ada jumpa dengan Nabi SAW. Ibnu Gam'ah mengatakan, satu hari nanti saya akan bunuh kepada kamu. Kata Ibnu Gam'ah, kata Rasulullah, satu hari nanti saya akan bunuh kepada kamu. Tidak didengar kata-kata itu oleh Ibnu Gam'ah, melainkan dirinya itu sudah gerun dan takut dengan kata-kata Rasulullah karena tidak berkata yang benar. Sehingga berlakulah perang Uhud dan Ibnu Gam'ah itu mencari Rasulullah, dan ketika Rasulullah pada waktu itu dalam keadaan luka dan lemah, Nabi terduduk, Ibnu Gam'ah itu yang nampak kepada Rasulullah SAW terus meluncur kepada Rasulullah SAW yang ingin membunuhnya. Beberapa sahabat ingin menghalang kepada Ibnu Gam'ah. Kata Rasulullah, biarkan. Dalam keadaan Ibnu Gam'ah menghampiri dengan senjata yang sedang disiapkan untuk membunuh kepada Rasulullah, Nabi ambil tombak dan Nabi memukulkan dengan tombaknya kepada Ibnu Gam'ah. Kena kepada bahagian yang tidak terus boleh mematikan, mungkin leher ke atau jantung ke, tak, kena ke bahagian yang tak mematikan, tapi dia punya rasa meraung itu karena sakit yang tidak terkeluar daripada orang yang terkena tempat yang boleh mematikan.
Dan sempat Ibnu Gam'ah itu dengan luka yang sikit itu lari berteriak melawan kembali kepada saf kaum musyrikin. Berteriak